Сора, ахийлерим, былайгъа келсек, быллай джерге джыйылсакъ, келип, тынгылап, чачылып кетерге керек тюлдю. Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сахабалары, дейди, Къурандан 10 аят учду, дейди. 10 аятны ала элле, къалай окъугъанын биле элле, тюз окъуй элле, наизусть учут эте элле. Ол 10 аятны джашауларына сингдирип джашай элле да, дейди. Не заты бар эсе ичинде, ахкамлары бла, буйрукълары бла, запретлери бла, джашауларында тындырсала, эндиги 10 аятха алай кёче элле, дейди. А бизде ол затыбыз джокъду. Биз практиковать этмейбиз динибизни. Биз эшитебиз да, и кетип къалабыз. Алай болмазгъа керекди. Биз Аллахны дининде бир зат билдик эсек, 10 зат билдик эсек, ол 10 затдан бирин этейик, матамла турайыкъ да, атабызгъа, анабызгъа иги болайыкъ. Барайыкъ да, мангылайындан уппа этейик: «Анам, не кереклинг барды, не этейим, бюгюн не баджарайым? Атам, алай эсе алай, джолда эсе кесинги тут, мен ма бюгюн адепли боллукъма, ариу халли боллукъма мен бюгюн». Не ючюннге? Аллахым менден аны излеген ючюннге. Не ючюннге? Файгъамбарымы сюннети алай болгъан ючюннге. Деп, алай бир къымылдайыкъ. Кюн, эки, юч, алай эте кюн сайын юсюбюзге бир ариу хали къонуп барлыкъды. Ол затла бары да къуру къаллыкъ тюлле, базманыбызгъа джыйыллыкъдыла, ахийлерим. Амма эшитип, эшитгенибизни межгитде къоюп чыгъып, бери киргенибиз бла ызыбызгъа чыкъгъаныбызда юсюбюзде джукъ тюрленмей эсе, келгенди деп сууаплыкъ алгъанды, келгенине, олтургъанына, заманын ашыргъанына деп сууаплыкъ аллыкъды, алхамдулиллах. Но къуру ол тюлдю да бизни муратыбыз, ахийлерим.